Bang Ajam, Bang Ajam. Apa sih, Bra? Ibra bingung, Bang Ajam. Bingung kenapa sih, Bra? Kok tali yoyo dipegangin, Bang Ajam? Biar gak lepas lah, Bra. Emang dia nggak bisa jalan sendiri ya, Bang Ajam? Bukan yang nggak bisa jalan, Bra. Talinya emang kudu diket, biar gak lepas. Bang Ajam, yoyonya kok ditangkap? Emang dia salah apa? Aduh, capek neranginnya. Dan yoyo emang kudu ditangkep. Iya, dia salah apa? Nggak salah, Bra. Jadi yoyo itu mainnya begini, gitu. Oh, ditangkap. Iya, Bra, ditangkep biar yoyonya nggak lepas. Kalau dilepas kasihan ya, Bang Ajam. Ih, udah setelah kamu aja dah, Bra. Yang nanya baik-baik, makan kesel.